Eh, diagiah ka kuciang tu. Ini makanan untuak kuciang tu. Jadi, ndak heran dia marah. Ndak makan tu dari sekarang. Melihat dia nanti nak Kuciang Israel yang namo dia makan, ya. Itu kayak pandai. Itu jadi salah-salah ni, tu nak mata awak tu jadi kayak gini kan dak, eh? Ha. Ha. Makan, ha. Ini bincun. Ini kok bincun, pasal 5 men siku nah. Mungkin yang tersedia. Hah? Mati. Oh, mati lah. Oke, tolong lah. Mana patah dia? Hah? Alah. Ini tadi makan. Nah. Jan kareng-kareng patah lah. Hah? Iya, iya. Kasih kira nah. Hah? Nah, wah. Sakti. Pokoknyo kan mancigok bapusiran ini sudah. Hah? Ni tagak, tagak, tagak je, manangguang ni panek nyo. Oi, oi, oi. Jadi yo, urang nak mata awak dah, kayak petang, ha. Bana ka kata? Iyo. Mana yo? Nak yo lapor, nyaki lapor, nak kanyang, ha. Ha. Bana ka kamu lapor? Kadang-kadang ciek bacik-bacik nunggu tu kalah, Wak. Tak ada lah, habis lah. Hah? Nah, tangan lah pacik dulu, kan gigi lah diimpik-impik lah duo. Kau masuak kamari, kau ambek lu, ah. Nah. Jadi kalau awak ka manyarang capek sen, nah, tu kok ka bawah-bawah. Kaki kau masuak kamari, nah, nyo ka dibuka mah. Cubo ambek tu. Nah, sudah tu. Nah, sudah ambek ni lah. Sudah ambek, tak. Nah. Cubo lah, amuanyo, eh. Pikia lah, Nek, ayah, ha. Iyo, malah dak pun namo lah.